Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidraɣ yettwarqeɛ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa, di ddunit-agi n leɣrur. Am win ma ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidraɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. D yelli-s n yiwen n umeddakel-iw i ileḥḥu. Bɣiɣ ad t-id-afeɣ i wakken ad s-iniɣ ad s-yettixer. Ẓriɣ-t ileḥḥu d yiwet akkenni n teqcict. Acu ur cukkeɣ ara yezmer ad s-yeṭṭaxer. Iḥemmel-itt. Ihi nekk ṛeggmeɣ-as i umeddakel-iw. Ad tt-yeǧǧ s lebɣi-s neɣ mebla lebɣi-s. Yerna d win imi bɣiɣ ad siwleɣ ula d nekkini. Dommage. Arǧu. Imi akka ihi bien. Siwel-as, tusa-yi-d yiwet n tikti tetɛedda. D acu-tt tagi? Tameṭṭut-nni ɣef i d-nehder akken, taqcict-agi d yelli-s. Ma nniɣ-ak keččini d uccen, sik ur ḍlimeɣ ara. Alammi d tura i k-fehmeɣ sani tleḥḥuḍ. Ih. Snat tɣawsiwin s yiwet teẓrut. Akka. Ad yewwet tameṭṭut, u bay bay yelli-s. Lameɛna, tella yiwet n lḥaǧa ur s-nxemmem ara. I wasmi ara temlil ad teɛqel, mačči siwa kan yelli-s ara s-tekkes. Ad tcekti ɣer la police, u yezmer ula d nekkini ay yesseddu yid-s. Ɣelṭ ur xemmeɣ ara i unect-a, yak. Tamezwarut ur yeslib ara akken ad s-yini nettat. Neɣ ad s-nini d nekk i la police. Si snat. Ahat ad s-neḥseb iqirr-d s unect-a. Waki d-yejbed. Ur t-ttamnen ara. Ur yesɛi inigan, ur yesɛi ttbut. Ya axi Ḥakim, nniɣ-ak d uccen keččini. Aha siwel-as, meɛna ɣur-k ad s-tiniḍ isem-iw Ḥakim. Efk-as tamuggint i uzekka, ilaq ad nemlal ad nehder yid-s. Mačči d aɣbel. Tfukeḍ les révisions n dagla-m kemmini? Nekkini wellah ar akka ça va, aql-in akked la bibliothèque, yella wacu fehmeɣ, yella wacu fehmeɣ. Ma d nekk presque fukeɣ. Azul, azul, azul. Ɛeslama. Kif tili? Ça va? Alhamdulillah. Kan kan tsemḥem ad ɛeddiɣ, sɛiɣ le cours. Aruḥ. Di lehna, ar tameddit ihi. Saḥit, bye bye. Acu akka, madame, d acu tesɛiḍ akka dossier important i t-id-tiniḍ, teggumaḍ i t-id-tiniḍ di tilifun? Icbi-d Rebbi ad teẓreḍ i axir. Akken imi ur teḥsiḍ ara ad teḥsuḍ. Mi normalement teḥsiḍ. Ih, ḥṣu d akken ur ḥṣiɣ ara ma tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ. Bɣiɣ ad ak-d-hedreɣ ɣef Sirta. Ẓiḍ a Sifax, ẓiḍ tḥemmel-ikem mliḥ. Ur tu peux pas imaginer. Ur ẓriɣ ara amek ad ak-id-sfehmeɣ. Keččini gma tekkreḍ thedreḍ kan ɣef teqcict-nni mi tettakeḍ akken les leçons. U yerna dadda-k Ɣilas, gma d-ikker, ad tt-isṭakini, ad tt-issemɛun, et comme nettat tettsetḥi ad terr mliḥ ar wul-is. Ḥasan a madame, taqcict-agi ɣef i d-theddreḍ ulac ayen i yellan gar-i d gar-as. Ttɛawaneɣ-tt parce que ad tesɛeddi lbak. Ma d Sirta, d acu ara m-d-iniɣ nekkini? C'est une très bonne amie, je veux pas la perdre. Mačči akka i rjiɣ ad iyi-d-tiniḍ. Acu tebɣiḍ ad m-d-iniɣ, ih? Di leɛnaya-k, ma teẓriḍ ulac d acu ara ttraǧu deg-k, ur s-ttak ara faux espoir. Wellah ar telha tagi. Ṣafi leḥsab-agi-inem, tebɣiḍ ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s, ad s-iniɣ seld a madame Sirta, ulac d acu ara terǧuḍ deg-i. Akka! A Sifax, yak tura nekk i d-theddreḍ mačči i nettat. Ih, d'accord, d'accord. Ma d Ɣilas, d aɣbel-iw. Dɣa winna, icett tasa-w. Meɛna ad teqqim gar-aneɣ, ur mi tettɛawad. Ur ẓriɣ ara nekkini kat, di leɛnaya-k. Azul. Amek? Ça va? Ça va. Ayen akka tbeddem dagi? Qqim kan. Yella kra teffrem fell-i, neɣ amek? Ayla, ulac. Tesɛiḍ d acu neffer, nteddu nɛedda le foyer. Sûr? Ah, ḥbibi-w. Ay, da necnu, ih. Ay, anni. Ay. Ay. Allô? Azul a Ḥakim. Ah oui, agedha fell-ak. I melmi? I uzekka. Acu yeǧǧan ttkaleɣ fell-ak? Ini-d uceffar-nni amek? Mazal. Ɣur-k ihi lhu-d deg-s. Uma yella yegguma ad s-iṭṭixer i yelli, fiḥel ma nniɣ-ak-d acu ad s-txedmeḍ. Akka ihi, ar tufat. Ccɣel-agi mi nemlal ad nehder fell-as. Lluẓeɣ a Kamal. A lmakla ur tfut ara. Ɣur-wet kan ad tzeglem tin azekka. La photo ceggɛeɣ-ak-tt-id. Ẓriɣ. U xas kkes aɣbel. Ccɣel-agi ḥseb-it yefra. Atan mu sariɣ ara ddunit-is d taberkant, nekk mačči d Kamal. Akka i d irgazen, u akka i ḥemmleɣ nekk. Oui a Cahra. Aha, ẓriɣ, ẓriɣ. Ah, ur d-keččmeɣ ara ar imensi, ah. Sɛiɣ ccɣel. Ha? Ḥuriya. Yella kra i m-d-tenna? Anef-as ad tehder. Lḥaṣul ur txeddem acemmek. Akka ǧǧiɣ-am lehna. Ar taswiɛt. Ay a kra lɛibad. Ad ḥewsen akk werten, kečč mazal-ik teddreḍ. Tagi si zik, mačči armi d tura. Lɛabayed akken nɣen ɣef lwert. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ha? Tewweḍ ɣef uɛebbuḍ-ik keččini. Ulac win iḥemmel ara yečč. Amek ihi, tefriḍ-tt ɣef ccɣel-nni i k-d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan? Wali kečč ma tewwiḍ-d idrimen, nekkini wejdeɣ. Idrimen heggan. D acu n ccɣel-nni ilaq ad t-txedmeḍ akken iwata lḥal. Yak swaswa akken i nemsefham, yaxi. Taslit, ataya d tihina. Ɣur-k xdem ccɣel-ik akken ilaq. Ttekleɣ fell-ak. A Ḥakim, dayen, ah. Dayen tefra. Yewwi lamana-ines. D'accord, ṣaḥ. Allo a Kamal. Ẓriɣ ma ur k-d-rriɣ ara, yak nemsefham. Nniɣ-ak ad k-d-ɛiwdeɣ. Ah, dayen. Teddez tebrez. Azul a dadda. Axir a yelli, ɛeslama-m. Ɛeslama-m. Selamek. Amek, ça va? Yemma-m? Ça va. Yemma-m-nni, cwiṭ, yak ur tenṭer ara? Ayɣer, d acu i yuɣen yemma? Ur xelleɛ ara, ur teẓriḍ ara. D yiwen i d-iruḥen ɣer ɣur-i, yenna-yi-d yewwet-itt s lmus ṣṣbeḥ-agi. Amek? Wten-tt s lmus? Yemma nekkini? Anda tella tura? Nṭeq! Ur xelleɛ ara, ur tt-yuɣ wara. Wwin-tt ɣer sbiṭar-agi n wadda. Sbiṭar? Sbiṭar-agi n wadda? Atan newweḍ-d. Acu akka tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ad nennaɣ, neɣ? Ɣilas. Sɛiɣ deux mots ad k-ten-id-iniɣ. Yiwet, acuɣer i tḥemmleḍ ad tneǧɛeḍ Sirta? Ma d tis snat, ass kamel kečč d amenɣi d tmila. Tamila, akken i d-usiɣ ass-a. Ma tceggeɛ lbumba, ad s-rreɣ snat. Ma d Sirta, ur k-fhimeɣ ara. D taqcict ur yettdaṣaren ara. Tettqadar, wala nekk ttqadareɣ-tt. Mais fehmeɣ ara lehdur-agi acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a? Ur ttleɛɛab ara, Ɣilas ur teẓriḍ ara, teẓriḍ kullec. D acu ẓriɣ? I lukan nehder srid mačči xir? Ad nehder srid. Ih. Acuɣer i tḥemmleḍ ad d-tbedreḍ Kahina zdat Sirṭa? Teẓriḍ tettasem fell-as. Tettasem fell-as, i acu as-xemmeɣ? Ur tt-id-jbed ara zdat-i a Ɣilas, ṭṭef iman-ik. I ma tettasem, nekk d ccɣel-iw, neɣ? Ṭṭef iman-ik! Ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ iman-ik? Sagi tella, tɣaḍ-ik daɣen. Ur yi-tɣaḍ ara a Ɣilas, mais ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ amisaj a Ɣilas, ur tesɛedday ara yes-i d Kahina, Ɣilas direct. Teẓriḍ ay aḥbib-iw, nekk ad ruḥeɣ. Axaṭer lukan qqimeɣ dagi ad nennaɣ. Ih, akka. Akka ihi s tezmert-im. S tezmert-ik ula d kečč. Cahra, iyya-d ad m-d-ḥkuɣ, iyya. Acu ay d-tḥekkuḍ akka? Ass-a wwin-iyi-d yiwen isalli, yessefraḥ. D acu, ɣiwel ḥku-d. Tin akken i fiḥel ma nniɣ-am-d isem-is, wten-tt s lmus. Ur yi-d-qqar ara. Anwa k-d-yennan akka? D yiwen lǧar-is i d-mmugreɣ. Yenna-d atan wwin-tt ɣer sbiṭar ad s-d-xaḍen lḥenk-is. Ur sseḍsayent ara tigad-agi, teẓriḍ. Xas ur tt-ḥemmleɣ ara, meɛna ur s-mennaɣ ara tiyita yecban tagi. Diri-t ccer. Ad ayen tnuda i tufa. Ddeɛwessu n Yani, terna ddeɛwessu-inu nekkini. I waki k-d-yennan akka? Ur k-d-yenna ara ayɣer i tt-wten? Ur yi-d-yenna ara, wi ẓran. Attan taggara-agi ad tferfir ɣef idrimen. Ruḥ tura ma tamneḍ tidyanin icban tigi. Wellah, am d-iniɣ ṣṣeḥ. Tusa-d swaswa ɣef wul-iw. Ferḥeɣ. Ay, akka teqseḥ n wul. Tesseqlalḥ-ik yerna mačči d cwiṭ. Akken ur ttaggad. Ula d nettat ad teqlaleḥ si tiyita-agi. Ɣur-k kan leḥsab lehdur-agi-inek ad yili d kečč i d as-iceggan wa ad tt-iwten. Amek? Rju, ur ttɛeyyiḍ ara. Yeḥbes, ur ttɛeyyiḍ ara, ad k-d-sfehmeɣ. Ur k-id-sawleɣ ara almi tella ssebba. Aql-i di l'hôpital. Mačči d nekk. D yemma. Ṭṭfen-tt en observation. Heureusement ur s-ḥuzan ara ul-is. Tura mačči d lawan n lehdur. Ad nemlal ad k-id-ḥkuɣ. Dayen, ncallah a weltma. Siwa ayen i d-iqqimen. Ncallah a gma, ncallah. Ma ad d-mmektiɣ. Yak teẓriḍ mliḥ. Tzemreḍ ad tecfuḍ fell-as? Ay a gma, ma ad cfuɣ fell-as. Tteswira-ines ur tettekkes ara seg wallen-iw. Tukiḍ-d a yemma. Yelli. Tusa-d yelli Miha. Ad kem-ǧǧeɣ ad d-uɣaleɣ taswiɛt. Ṣaḥit a gma, ruḥ di laman. Ṣaḥ. Iḍ kamel ur qqineɣ ara allen-iw. Kahina a yelli, ayɣer? Wacu i yuɣen ad tettwaliḍ? Ugadeɣ fell-am. Ur ttugad ara a yelli. Amek i tga tmuḍint-nneɣ ṣṣbeḥ-agi? Ça va? Ah, amek i giɣ a docteur? Kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi, smuquleɣ leḥyuḍ, ttweḥḥideɣ Rebbi. Acu xedmeɣ armi teḍra teqsiṭ am tagi? Suref-iyi. Meɛna wagi d takerḍa yebɣa ad kem-yaker, neɣ amek? Mačči d takerḍa yebɣa ad yaker. Amek i d-yemmeɣ ɣef qadum-iw? Mačči d takerḍa. Iḥun Rebbi, sserwleɣ aqerruy-iw. Baqa ta teɣli-d ccama deg uqadum-iw. Di leḥsab n lehdur-im, wagi d ayen ibanen, d tuḥsift i m-yettalas. Acu tuḥsift ya docteur? Aqcic meẓẓi mliḥ. Ur yesɛi ara taḥsift akked-i. Tessneḍ meqqar a yemma, neɣ twalaḍ lḥuma-nneɣ? I leɛmer ur twalaɣ a Kahina yelli. I leɛmer ur teṭṭerḍeq tiṭ-iw deg wallen-is uqcic-agi. Ur ssineɣ ara. A docteur, amek? Ad tekkes ccama-agi neɣ xaṭi? Xas ur ttaggad. Nesɛa un grand service dagi. Win umi neqqar la chirurgie réparatrice. Ncallah. Ad teḥlu. Bien sûr, ad teḥlu. À 100%. Aha, kem kan eǧǧ-iyi. Nekk ad d-yelhun akked yemma-m. Wellah ma selleɣ imeslayen-im tettarraḍ-iyi-d tarwiḥt. Tettarraḍ-iyi-d asirem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ini-d melmi ara ffɣeɣ. Aha, tura ur ttaggad. Aql-ikem kan dagi ɣur-neɣ, en observation. Tiyita tuɣiḍ qerriḥet a taɛzizt. Nuggad kan ɣef wul-im d kra t-yuɣen. D aya. Yak ulac d acu tt-yuɣen. Ulac. Tqelliq ara iman-im. Aha tura. Tura d-asen la police ad kem-id-seqsi. Akka. Ẓriɣ. Kahina yelli, dayen di leɛnaya-m. Dayen yettkemmil ara, ulac acu yuɣen. Dayen a yelli, dayen. Aha tura. Tzemreḍ ad teffɣeḍ ciṭ. Kahina, ffeɣ, ruḥ. Yerbeḥ, tura ad ruḥeɣ. Ṣaḥit a docteur. Lxir-im d ameqqran, wellah ma ttuɣ-t. Aha tura. Berka imeṭṭi. Dayen, ṣaḥit a docteur. Ya Rebbi di leɛnaya-k. Azul a Sifax. Azul. Ass-agi tezwareḍ-iyi-d. Ah, cwiṭ-agi d-leḥqeɣ, normal. En fait, ssawleɣ-am-id parce que j'ai quelque chose pour toi. D acu? Mačči d kemmini kan i ixeddmen les cadeaux, hein? Bon. Tagi-nni, ma ulac uɣilif ur tt-ttelliḍ ara, ma tleḥqeḍ s axxam. Cadeau-agi nekkini. Iwumi? D acu, promis, ur tt-ttelliḍ ara ma tleḥqeḍ s axxam. D'accord. Attan ɣur-m. Ṣaḥ. Nruḥ ad nekcem lakul. Rǧu ihi. Kahina, tura d-leḥqeɣ. Mačči aṭas aya. Ula teẓriḍ tin i yeḍran yid-i, gar iḍelli d wass ur kfiɣ ara imeṭṭi. Tɣaḍ-iyi yemma meskint. Mi tenniḍ di l'hôpital i tella tfehmeḍ d acu tt-yuɣen. D acu-t? Wten-tt s lmus. Nekk wten-tt s lmus, ssakren idammen neɣ ur tefhem-iyi. Mačči d tukerḍa. Imi ulac d acu tt-iwin. Bɣan ad cemten udem-is. Cemten udem-is? I melmi, ɣef cḥal ssaɛa? Sefhem-iyi-d, ur tessusmeḍ, ini-yi-d. D tama n uxxam. Ur yebɛid ara aṭas ɣef uxxam. U diɣ, akken kan i d-teffeɣ si tḥanut, iwet-itt. Ma ɣef acḥal ssaɛa, sefhem-iyi-d. Nniɣ-ak-d iḍelli. Iḍelli yeḍra wannect-agi. Anwa i izemren ad yexdem annect-agi i yemma? Anwa i izemren ad yexdem akka annect-a i yemma? Kahina, ilaq ad ruḥeɣ nekkini. Acu, a Muḥ, aniwer truḥeḍ? Tanemmirt a docteur. Imi i tefkiḍ si lweqt-im, tesmeḥseḍ-d i iɣeblan. Ulac uɣilif. Stufa, yak d nekk i kem-id-isteqsan. Yerna am d-iniɣ tidet kan. Yuɛer umdan ad yamen. Yiwet am kemmini tesɛeddaḍ lḥif am wagi. D lḥif qerriḥen, qessiḥen. Ah, ayen i sɛeddaɣ kun ad ḥkuɣ i udrar ad iɣli. Kun mačči ar yelli ttmuquleɣ. Kullec yerka Kahina. Aql-i yeṭṭef-iyi waṭṭan ur nesɛi ddwa. Tenniḍ-iyi-d belli yelli-m tesɛa 20 iseggasen. Ula d kemmini mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Ɛni zik i tgiḍ axxam? Zik i giɣ axxam, zik i d-sɛiɣ Kahina. Lḥif yeṭṭafar wayeḍ. Ḥaca ussan imezwura i sɛeddaɣ akka cwiya. Ussan iɛeddan ifen ussan i d-iddun. Walaɣ yelli-m, qeṣṣreɣ yid-s, d taqcict d wawal, Allah ibarek, am tt-iḥrez Rebbi ncallah. Tanemmirt a docteur. Meskint Kahina meẓẓiyet. Ur tuklal ara annect-agi akk iɣeblan. Ɛni d lebɣi? D tiḥercewt n ddunit i yebɣan akkagi. Dɛu kan, ncallah ad ẓiden wussan ad d-ileḥḥun. D aya. Ncallah a docteur, ncallah. I leɛnaya-m, i leɛnaya-m ur tteffer ara fell-i. Ccama-agi ad tekkes neɣ xaṭi? Mazal ad iyi-d-testeqsayeḍ. Ɛni ur tgiḍ ara laman deg wayen i m-id-nniɣ? Mačči ur giɣ ara laman a docteur. Dayen, ugadeɣ. Ugadeɣ d ccama i d-iqqimen ddunit-iw kamel. Sel-iyi-d. Si lǧiha-w xas kkes aɣbel, eg Rebbi deg wul-im. Ẓriɣ belli ad teḥluḍ. Daɣen imejjayen nesɛa dagi, ce sont des très bons médecins. Ẓriɣ, ẓriɣ ula d nekk fkiɣ-awen laman. Ncallah. Semmeḥ-iyi di leɛnaya-m. Ẓriɣ ččureɣ-am aqerru, wwiɣ si lweqt-im. Semmeḥ-iyi di leɛnaya-m. Akka i ḥemmleɣ imuḍan-iw. Mi d-yeǧhid usirem-nsen, ula d nekkini ttarun-iyi-d afud. Amen-iyi. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Mbeɛd ad d-ɛeddiɣ ad m-d-iniɣ melmi ad txedmeḍ l'intervention-nni, i wakken ad d-tuɣaleḍ. Akkagi. Ncallah a docteur, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Aya imala. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Ttḥadar iman-im. Ar taswiɛt. Akka. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. I tura ini-d ayɣer i d-tefkiḍ tamugint ar da? Amkan-agi yeffer. Akken ɣa, yiwen ur k-id-yettwali. A Muḥ, d acu i k-xedmeɣ? Acu txedmeḍ? Acu ccmata-nni? Ceggɛem yemma-s tmeddakelt-iw s lmus. Yemma-s tmeddakelt-ik? Ur tt-ssineɣ ara, sefhem-d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ur teẓriḍ ara, ɣa? Ad k-d-hedreɣ yemma-s n Kahina! Kahina? Ur tt-ssineɣ ara, siwa ayen i yi-d-yenna fell-as Ḥamid a Muḥ. Ayɣer? Ayɣer txedmem akkagi? Teẓram-iyi ḥemmleɣ yelli-s, teẓram-iyi! S wacu i tebɣiḍ ad k-d-ggalleɣ a Muḥ? S wacu i tebɣiḍ ad k-d-ggalleɣ? Ur ẓriɣ ara d acu i yexdem, ur tt-ssineɣ ara nekkini. I yi-d-teggalleḍ? Ah? S wacu tessneḍ kečč i wakken i d-teggalleḍ yis? Amen-iyi a Muḥ, amen-iyi. Yaxi tessneḍ-iyi. Yella wass i d-skaddbeɣ fell-ak? Akken am wawal. Nekk ur ttnaɛbeɣ ara. Ad k-fkeɣ yumayen, ah? Ay d-tawiḍ ccmata-agi. Ad k-rreɣ xasan kullec. S leɛqel a Muḥ, ur tt-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara anda yettɣama. D gma-s i yessemlalayen yid-s. Tesliḍ acu k-nniɣ neɣ ala? Asla-as kan i tt-id-tawiḍ. Dayen, dayen. Ad ẓreɣ gma-s, ad s-iniɣ ay yessemlal yid-s, kkes aɣbel. Ur tigi mačči d llɛeb. Err mliḥ deg uqerruy-ik. Nniɣ-ak dayen. Ur zeɛɛef ara. Zemreɣ ad ruḥeɣ? Afi. Ad ruḥeɣ ihi, dayen. Kkes aɣbel ad ak-t-id-awiɣ. Ur ttqelliq ara iman-ik. D nekk ara inadin fell-as, mačči d netta ara d-inadin fell-i. Ur ẓriɣ ara akk ayɣer yexdem tagi Muḥ. Nniɣ-ak yessiwel-iyi-d yiwen n umeddakel-iw, yenna-k ula d ccama tamecṭuḥt ur tesɛi ara deg wudem-is. Ɛyiɣ ad fehmeɣ ayɣer akka yugi, ɛyiɣ. Ur d-yerni ara mmi-s n tmeṭṭut ara yuraren yis-i nekk. Lameɛna ɣur-k d acu i txeddmeḍ. Ɣur-k i txeddmeḍ ad tuɣaleḍ ad tendemmeḍ fell-as. Ad ndemmeɣ fell-as? Ha? Teggadeḍ, ɛni d awaɣzen ad k-yečč? Kečč ur tessineḍ ara Muḥ. Ma yeṭṭef-ak cceḥna ur yettuɣal ara ar deffir. Ur teẓriḍ ansi wala melmi ara k-id-yewwet. Ḍebber aqerruy-ik. D kečč i t-id-yewwin, u d kečč ara s-yeṭṭfen taḥsibt. Nefka-yas ccɣel ad t-yexdem, ur t-yexdim ara. U adrim yewwi-t. Kkes aɣbel. Nekk ara tt-yefrun yid-s. Akken kan i d-kecmeɣ, xali yeffeɣ. Ayɣer ur yeqqim ara ad yečč imensi? Wellah a yelli, ulac akken ur ɛriḍeɣ ara deg-s ad iqqim. Yugi nekk ad ruḥeɣ. Neɣ Kahina yelli, ɣer kan deg i d-tewwiḍ. Ad d-aseɣ ad ččeɣ di tkuzint. Xaṭi a yemma, thelkeḍ. Ilaq-am ad testeɛfuḍ. Aṭas n idammen i m-iruḥen. Ah, yelli, taqsiṭ-agi i yuɣen, ur tt-tettuɣ ara arma d asmi ara mmteɣ. Oh, yemma, acu m-d-yenna Docteur Numidya? Kkes yir ismektayen akka si lbal-im. U daɣen ccama-yak ad truḥ. Annaɣ a yelli, ccama ad truḥ. Meɛna deg wul-iw ad teqqim, ur tettruḥu ara. Taqsiṭ-agi inu illa deg-s ufus. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a yyi? Ah, dayen a yelli, ɛyiɣ. Maɛlic, qɛed-d iman-im ad teččeḍ. I kemm a yelli teččiḍ? Tura ad ruḥeɣ ad ččeɣ. Ruḥ akka ayen ad teččeḍ a yelli. Azul fell-awen. Azul. Muqel anta akka d-yusan. Anṣuf yes-m. Kecm-d. Nabil anda akka yella? Atan di texxamt. Yemma! Yemma ɛezza. Cedhaɣ-k. Nekkin, yemma, bɣiɣ ad dduɣ akid-m. Ttɣimaɣ ara dagi. Ay akka d leḥmala. Ula d netta iban icedha-kem. Yemma, bɣiɣ ad dduɣ akid-m. Ayen tettruḍ a mmi? Yuba yuker-n apurṭabl. Nniɣ-ak ur ttɛawad ara lehdur-agi. Mačči d Yuba i k-t-yewwin. Berra i k-t-wwin. D netta, deg leqjer n texxamt-iw i t-ǧǧiɣ. Iḍher-am lḥal d igerdan, ttnaɣen, ttemyasamen. Yemma, bɣiɣ ad dduɣ akid-m, yettaǧǧa ara dagini. Ayen a mmi Ḥebbu, ad k-d-aɣeɣ apurṭabl yifen winna. Ar taggara n waggur-agi ad k-d-aɣeɣ wayeḍ. Bɣiɣ ad dduɣ akid-m. Ur zmireɣ ara ad k-awiɣ a mmi. Ur sɛiɣ ara aniɣer ad k-awiɣ. Deg uxxam n gma i lliɣ ttwarnaɣ. Bɣiɣ ad dduɣ akid-m, ttɣimaɣ ara dagini. Ad k-awiɣ. Ṣber ciṭ fell-i. Ad dduɣ akid-m tura. Ur zmireɣ ara a mmi Ḥebbu. Nekk ad k-d-yaɣen apurṭabl nniḍen. Axir-ayi. Qqim ad hedreɣ yid-m. Mazal ad temliliḍ akked uvoyou-nni? Acu-t usteqsi-agi a yyi? Steqsaɣ-kem-id, err-iyi-d awal, ah? Ih, u yernu ussan-agi ad d-yawi yemma-s. Ma ihwa-yam seqsi-t, ad tafeḍ dakken ayen i m-d-nnan fell-as akk d tikerkas. Acu d akahina? Ay ṭṭfeɣ aqerruy-iw. I tt-id-tawiḍ s axxam? Acu kem-yuɣen a yelli? Nekk am tesbaɛdeɣ kem i tt-id-tesseqrabeḍ. Ldi allen-im a Kahina, acu kem-yuɣen? Ay, ur ttzeɛɛaf ara iman-im d tamuḍint. S leɛqel ad m-d-sfehmeɣ. 20 sna leɛmer-iw. Kemm 20 sna txedmeḍ axxam. Yerna tesɛiḍ-iyi-d nekkini. Acu n uxxam xedmeɣ a Kahina? Ha? Atan ad tettwaliḍ acu tqubel yemma-m a Kahina weḥd-s. Ilaq ddunit-iw nekkini am tili d tamenzirt a Kahina. Mačči kif kif. Kunwi d tasuta, nekkni d tayeḍ. Mačči akken i tettwalim lumuṛ i tteddun tura. Amek mačči kifkif a yelli? Yetteffeɣ si leɛqel win, amek mačči kifkif? Abrid yelhan yelha. Abrid yettawin s acerf akked isennanen a Kahina. Am ass-a, am uzekka, am slazekka, ad yeqqim di yir abrid. Wekkleɣ-as Rebbi ur kem-d-ttawin lehdur. Kahina! A yemma, acu ddeɛwessu xedmeɣ?